Boss Kati niki wagamba kyaba? sigo omufumise lwaki olese akambe nogamba nze mufumise Hey, akambe sigo obadde nako. sigo okalese Sigo kalese. Kamanyo. Ebi byona biri ahagati ya shaaha 67 z'omukiro ekya Busheesha eriizooba kandi abataka ba Baghdad babaire basharamu ngu omukazi ogu bamushandagire eitaka kwonka ahwereireho pooriisi. Hati ku baaruga okwe ogwo ogwo airuka aza kutambura kugyenda kumukwata. Twamukwata turiyo nitumubuuza ekyaba ariiba na naki. Ariyo natugambira ngu nyowe namucumita n'omushaija wangye nyowe nkumanya eki yamucumitira ahabw'eki akwata omusyo Omanye ekiriko. Omukazi manya ku yaaheza kucumita iba, we yaaba ari aha diiri y'okugira ngu airukanga agyende. Abure. So abashaija nka babiri aba obu naashanga aheeru bamukwitse ahi ntaija bayaana kubasiga ahabw'okuba twagira twaribatira nka abakuribatira ente kuza kubaarwa. Bamucumita. Ebiworo birabika. Warayi abakazi batususeeko warayi. Omukazi ogu nayeyeta Annet Natukunda, enzaarwa ya Bushenyi kandi omurimo gwe n'okusiika chips ahari Tataitwe aha omu rurembo Mbarara. Bushenyi ova kitundu ki? Hati ogwo omukazi takuruga na Bushenyi. Hurira ngu Kasenyi. Kati Kasenyi ekwatagana ni Bushenyi? Kashenyi neya Bushenyi. Naye nga bwoba oyogera ogamba Bushenyi. Ezi Oba nizo ogamba maya Kasenyi. ezirikwita abantu ezi. Nibaba bamazire abantu. Okubugana aha muhanda okagitwara omuka ekashanga ekwitsire. Haija omupangisa wangye aija nanyeta landlord landlord nibwo nanamara kutaaha omunju nyimuka nyiguraho kuza kureeba omushaija ati ija ondeebe ati ndi kubi nti waaba ki kuza kumureeba nshanga bamucumita ati bancumita ati nyamba ontware omu irwariro hati shi omu irwariro n'owakucumita n'omukazi wangye niwe yancumita sipiidi nshohora nyimutsya abapangisa Ku mmara kubeeta, baija. Omu mangu ago omukazi aija aha piki. Ku atandika naahika aho, aguruka aha piki, apoketinga omu nshaho ati, Ija ondeebe! Ati, Niinye naamucumita. Twatwimutsya ekiro, baamara kugumuteera aha omusho aha ekiganza mpa. Twamushoboora amazima twamugira tuti hati omukazi yaakuteera omusho waagureeba, hati waagaruka waaza kutweta ngu tumukushohoreze aheeru, tomweshohoreza aheeru okamubinga. Nyowe naakira ninza ku naamazire naamugira nti yemarire amaka gaawe nyowe tiinyine oku ndaashohoze omukazi waawe ahabw'okuba tindi chairman tindi landlord. Ku naashohwire omu kasheeshe ku twatandikire nituza kukora nitwinuka omu mwebazo twagaruka twashanga ari omuntu ogwo omwe. Nikikunda omukazi munonga n'okumuteera omusyo bamuteera omusyo kurugiirira omu butamanya bweye. Chairman w'omwanya ogu, Kato Kiharara yaagamba aha mukazi ogu nk'omuntu otanguhi omu maka gye. Omushaija nyowe akandeeteraho omushango arikugira ngu akugira ngu omukazi naakwana. Naaza omu nshonga zaabo naabagira ngu bataane obu yaagira omuze gw'okukwana bataane ahabw'okuba ngu akamukwatira omurungi. So ku mba ndi aho hahwireho nk'okwezi omushaija nanteerera ati omukazi arenda kunyita. Kimpikaho mubuuza nti mukaguma hamwe nti nyowe nkajya mukataana tukaguma hamwe nti kwonka nimuza kwitana. So hati ku nandi aha shaaha ezi eza mukaga z'ekiro aha mpurira geti dodo chairman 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 hati kuza okwiruka nimbaronda ngu omushaija yamucumita omusyo gw'omutima nibagira ngu n'okufa arabaasa kuba yaafa. Omuriraanwa aha amutwara aha kapiki airuka omukazi yaariyo nairuka n'omushaija titukumanya yaaba akiriho wakireeba kwonka we omukazi w'omushaija akandeetera omushango kugira ngu yamukwatira omu roogi nana abashaija abandi. Omukazi we naakora ki? Omukazi naasiika chipusi aha tataitwe. Kwonka ni kibanda ba kibanda b'etawuni. Asaph Ariyo ocumisirwe naagira ngu omukazi we amutuuzire okumuramura n'omushaija owaamushangire naarwana nawe. Ahabw'okuba baaba nibenda kucumita omutima ngu nfeere hosipoti, naanye naayedifendinga nikwo kuhwera omu bantu nkairukanga omukama w'ebaara akankwata akabona nawe kunteera kugwa ahansi kuriya nabo barikwenda kuncumita. Naabazuukamu naaraba omu kanyima, naaraba omu duuka endiijo nsohora. Abashaho b'eirwariro ahi Asaph ariyo naatunga okuragurwa nibagira ngu naaza kutereera kwonka we naagira ngu takwitsya kurungi. Omu mutima ku nkuza kwitsa, nshaasha munonga mbwenu ninyikiza omu kanwa, omutima mbwenu tinkwehurira gye. Niiwe nkusaasa mbwenu ekicweka eki eky'omutima kandi tinyine nshonga ogwo mukama bizinesi obu anteire we taine tanfutiize koona kwonka omusyo nigwo gurikunsaasa. Okurugiirira aha bashaho ba Mbarara Muslim Health Centre ahi Asaph ariyo natunga okuragurwa, nibagira ngu nibaza kumara nawe akaire karaingwa nk'omuringo gumwe gw'okwongyera kumukyebera n'okumujanjaba obuhuta obu atungire. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon aha omuri Mbarara. Situka! Kokingo kikature murimu. Kino kiyaye nze nkimanyi.